Good morning, phung kaham jotono no teisa haino lamsogo tini ani kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe eko chwng khoroktham khaiye sorogo kisa ongkhorlaijak himlaina hinwi. Hwnkhe yang bising bising ori bo rwktharmani eko nahadi. Bwswk rwktharmani sikhe kini ongkhor se manya bo bai bo aswk khe berai kwrak. Nokni borok sabo phataro ongkhorno hinwi tongo. Rwktharna bagwi tei beraina bagwi. Tabuk khe nogo thanglai tonglaio chwng. Orio hwnkhe anjura se twima phaisio bono abino bo bai malaio, mane swi bai khe swi bai malaikha hwnkhe aro bo kwchai tongo, aro bo kwchai tongo, eko. Bazar kwchai twi phailaikha. Mane chips pai tholai chips chana bagwi. Aro bo thangmung omo bwswk berai kra. Hakhe tei him phaima se leng suka. Kisa bak khe kha nang tei songmale. Sip sai sina bo pai mane. Tini mui hingke to hoiro hingke pai mani ang. Ani bo rijak rijak hingke abono tini thokli ba ondro songsana hingke tongo ta. Se sikamuk rok tongkha hingke tei kisa thokamo sikamuk rok ma se man thokliya. Bono simi se chasinai thokli ba ondro. Tabuk khe eko ani karai bwsajwk do mui songna bagwi yang mui rok ni tiyar khaiwi khe eko. Hoiro ang thokri songna hin seriba thokri ondro hingke eko abo jotono ready wngjak. O thokri ondro songna ba masala ridi khe moso guri ni bade joto masala ridi khe ang ta jira rok ta ang risum hasing rok. Rok hingke eko tejpata baji songnai yang hingke eko piyaj rajak. Moso kwthwi bo kisa bajinai. Eko. Moso kwthwi hingke ang belai no chai tongkha khebe. Kainwi se kaitham se tikhlaina rwnai, tarpore abo khe alada tei je bara hingke ang torinai. Berama bo rinai ko, yang hingke berama rukjak. Thokri bai andro, andro se hingke ba berama ri ruknai, yang bazar rogo hingke turiya. Tabuk hingke ko, ang oro berama bwtwi rok ri rikha do, hingke twi rok bo kisa ri rikha tamo phurna bagwi, phurna bagwi. Obo nang tabuk kholobo yakonai songsinai. Tabuk hingke ko, moi abo nok ri yakonai paikha do, hingke kari sina se tabuk, moi mungkha. Abono hai tong tamo se sabai de. Awani wi thok ri awani chakha hingke thole thok moi. Ang khe thokjak ta. Bui rok bo thole thokjak bai sai manya. Nisi nang borok rok bo thokjak ta tei khai. Tam camera tama se poriskar wngya hai khe. Tabuk khai. Khwayo khe thala cholai do, taono cherai bai kinai bo ukulok o. Thangkha hingke phunukgani nai tongnai norok se, khe tamo khaina bagwi thang saliya norokno. Saliya phano se ani thumbnail o swijak, tamo nai tei sai tongkha. O wakham kisa pani hin thanglai tolai do, rangchakni top. Bini bo kwmajak, ani bo kwmajak ma kangnai hinwi. Yasa yasa bini bo yasa kwmajak, ani bo yasa kwmajak, abono nono halainani hinwi thanglaijak, thanglai tolai ta. Kam tham khalai tabo hambo song phara swkang thanglai tolai do, hambo ni bini khani kok khe bangaro kisa hapai ja hapai hin tongo, hingke hapai hingke te hambo ni ri boi ko. Flipkart ni order rimani miya nogo sokjak, hingke bono tun kwlang sinani hinwi. Khle jang tamo se obo chwng kamani malik. Asto ang bo tamne thokaina nai tongo. Chwng baba se bono thangjaya hai ang bo. Bwswk hin songma se kamani dan ta. Khoroksa se bwswk hin sao. Yang khe aswk khe mang thango ta, swkang rogo chwng thang nai diba. Khe kaya hin sajak khe dui jono aswk phano redi hin saka do. Khe riliya thaya chwng bono bai thang soknai sajak khe phari phari hinwi tabuk khe kok bai thang lai ta. Aswk khe soi ta. Phaiye. Puri, theplok salai na sokjak tabuk hingke amse hampung khe school se thangjak. Ang ebo mwkhwi chana muchung tongma jora no man ma chakha. Borok khe belai koi jona chanai, char jona chanai hina hade. Ni kurti kwtal twi ja he. Side khe ma thane. Itu. Theplok raya ko. Amlai tei kai mo tei phai da. Haliya. Ang sini rijak na na. Chaile maya bisi. Tabuk hinkhe eko naibaidi rangchak dogano sophaikhe do, nokno haite sai phaide nokno rangchak dogano thani hinwi hinkhe tabuk sokphaisio hambo chwng ayang thang tongwi hinkhe ba eko abo se naidi phaikha hinkhe chwng tamo nailai tolai. Same to same no haiphano ibo hinkhe thepajak obo hinkhe thepajak hinkhe eko naidi rangchakni dam je khai barijak 90,000 bo borio ma uanasukha khwnawi. Ihi naidi. Naithokjakha ang hinkhe to, hinkhe norokno naithokjakha comment khe sabaidi do. Ihi oro o borok takjak locket rok mang takrijak ta locket rok mang. লকেট ছিল। না, আতো nyong na. দাদা, এটা ছিল লকেট নেই, মঙ্গলসূত্রটা। Naigere, bising no. Oh, iko, ang wakhum tei hamjago iko, jhumka hinkhe ang tei hamjago iko. Atai hamjago. Jibro panda. Tolong ya phano try khainai mano hinwi hwnkhe bo try khailai tolai khe tei iko naidi. O locket ni dam je khe dam kaisa no 20,000 kwlai do rangchak dam ni tei boboni bagwi no hwnkhe oro bwswk tongthogwi thangkha. Tabuk khe nari tonglaio chwng je nani hinwi phaimani tongthokha. Abo khe bodol ta. Ele guldi dalai. O kho to nongan na. Tar to suto na. Nukya bwle. Nukya ang khe. Gan nang igre. Tabuk khai em bazar hablani hani kisa phailaio dogano. Masa tongna hari em bazar bo. Ha? Ah, tama holo hajima tongo. Khum saba habo phaikhe do. Bwkhano hinkhe to jabra boro sajima liya. Bokhorok sui phaima ba. Em bazar sokpaijak tini khe ekdom borok kwrwi aram. Mochotan bed cover mangna abo se ungko jat sibla bo hari sudi ya ta e. Bisa dam abo. Rate sala. Tam lamo. Blanket cover sira. Ate na joto bed cover mang abo yango. Khe tuali abo bisi kaham kaham hari naitana joto tani. Oro naitana khena koroni. Abo khe 350. Naitana naitana. Oi, ang khe tirok se paitona muchungo naitana naitana khe. Ha? Chikon ni yabla bo kha, ojono ngani hama tongo. Yago no haja, kani kai thang. Leng thang asuk tongo na. Ayang ayang khemani bwlang kha leng thang bole, abo na asuk ma tong su, kisa rest khaisi gra na ko, je nani rok na mege tho. Ang khe to kunu talang ye, talang na kere. Logi se phaio hwnkhe ba. Saka kalai chwlaio. Ang nai khlai nai thang tong khe pai khe pai khe pai khe pai. Hampuni bagwi sinani bai hampuni bagwi. Pailai kha em bazar ni tam. Mane auto kana bagwi thuma tole ta em bazar ni pailai tong thang bagwi. Sanja kaham dolok. Tabuk hwnkhe nogo phaisukhe do, phaisukma to balok kha, balok ma khaijak. Dogan kisa pathakya khwnwi. Hwnkhe nogo phai samung rok kisa khaibai tabuk hwnkhe rest tang khe bono o rest time no kisa ang tini tam tam manwi phunuk rwmani hwnwi. Rangchak dogano thangna hinwi sai de ba rang, hwnkhe aro thangphuru bo video rok khaikha hwnkhe tuma to ang ani bo tunani cherai ni bo tunani hinwi wansugwi thangmani haiphano ang ani bagwi tuliya do rangchak rok je dam chikon chikon manwi phano chini bagwi painani belai no kothin. Hwnkhe aboni cherai ni simi kaisa pairi rikha. Ani bo kwmajak bini bo kwmajak hinwi sai de ba. Hwnkhe rangchak se 90,000 wng thangkha bo ma uanasuka uanasuka. Hwnkhe top kaisa turi phaikha do bono. Top se bini 4400 nangkha kisa tomro moro no wngkha. Ang hwnkhe aswk kotor hasa hamjaya tak rijak tuma bwla nijini mote aswk man bwlwi ya ta hwnkhe tak rikha bono hwnkhe bo wakhum tamni paimani kanmaya do hwnkhe cherai swkang bo wakhum datino kuphung thangano hwnwi. Adikhe nahai mai rikha ta. Ekdom bag se bwsa te naithok hi. O jaga o bisingo hwnkhe wakhum kwchwng khe do bini khunju sok tongkha. Ah jaga no haikhe no kani twi phaikha ta. Datino khunju mane tamni kuphung si thangkha phuru chaya chaya hai chwng tongkha. Paimani bo kanmaya jat bo tei khunju sili gwnang do tamo hinmani. Ta hwnkhe tukha bo kaisa. Mo bag ekdom naithok na. Bag se bisi naithok jak ang khe bono. Eko obo ta. Kwrwi khe bukchak thangkha. Wakhum phunukmani abo to nukjana gosiglak bini khunju o se wakhum. Eko obo tukha do, obo hinkhe M bazar o hablai tumani obo hinkhe tinta o 100 oro. Bwsa bwsa bo. Bisi toriya mwkhang rok phano hinwi tukha ta. Tamo khulukjaya khu da, pinchi khulukjaya khu. Tamo sa, pinchi khulukjaya khu. Genji kangsa tukha bini bagwino. Obo hinkhe phunuk thokya sabi wngkha phunuk tongkhe phunuk thokya. Colour naithokjak ang obono he. T-shirt. Nilijak hai tongo ekdom naithok wngwi. Aswkno tukha ta. Hinkhe bolok rok tei khamile bolok rok belai silok thangsinai tini do. Hinkhe aswkno tonsinai jotono hor kaham.